taddart n Saḥel. S lferḥ d ameqqran i d-nessawel i leqdic am wagi. Nerra ass-agi, nerra tajmilt i imeɣrasen i leqdic yellan di le 20 avril 80. Ass-agi d ass n usmekti, d ass n wawal, ad nẓer amek imi d imi i teḍra taluft n avril 80. Seddaw leɛnaya n le comité du village Saḥel, lakked lemɛawna n les associations i yemxalafen, ama d useḥbiber ɣef twennaḍt, ama tadukli imerraḥen neɣ les randonneurs, tadukla tadelsant, lakk tadukla les chasseurs, lakk le club sportif, nhegga-d leqdic ay yilin beddemma f le 20 avril 80. Di leqdic neɣ di le programme i yellan, il y a une exposition i tettwalim tura ɣef juin 2001. Daɣen ad yili wawal, ad yili usmekti n kra imeɣrasen i yeddren ar tura, seg-sen ila Mass Ahmed Saɛdi. Une contre-marche contre les étudiants du 10 avril 1980. Wis sin, Mass Youssef Habib. J'étais militant de l'Académie berbère. Lakked Muḥend Ayt Ɛebdellah. Dɣa azul fell-awen. Tazwara, ad rreɣ tajmilt i wigad inuḍḥen ɣef tutlayt tmaziɣt, ur llin ara yid-neɣ tura. La conférence ay yilin di le programme n wass-agi, ad tili, ad tt-id-yexdem, sera animée par Nasser Haddad, sur le thème Avril 80, histoire dans la lutte pour l'amazighité. Yebrir n 80, amezruy deg umennuɣ ɣef Tmazɣa. Azul fell-akent. Ilaq ad bduɣ yis-kent, axaṭer d kunemti i yeqwan ass-agi, d tagi d tamurt n Leqbayel. Ferḥeɣ mliḥ mi d-wwḍeɣ, walaɣ tilawin ɣelbent irgazen. Nniɣ-as, ay aḥlili, mazal asirem di tmurt n Leqbayel. Xaṭer amennuɣ ur ṭṭfent ara tilawin, ur d-yessawaḍ ara seg wasmi ɣer tamezruy i wen-yehwan, amennuɣ deg way mačči d tilawin i t-irefden, ur yessawaḍ ara. Ihi ass-agi bɣiɣ ad wen-rreɣ tajmilt akka en direct, ɛeslama-nkent, mreḥba yes-kent. Azul fell-akent, ɛeslama-nkent, ɛeslama-nwen. Tazwara ad d-nini iɛǧeb-aneɣ mliḥ, nufa iman-nneɣ dagi taddart-agi-nwen. Zeddiget, tecbeḥ, wagi d ijeǧǧigen n 80. Mi teṭṭerḍeq taluft n 20 yebrir 80, nekk lliɣ qqareɣ di lycée. C'est juste bac ad wen-d-iniɣ belli mačči kan d l'université i yekker ccwal, lukan qqimen weḥd-sen kan, yeqqim ccwal-nni kan di tesdawit, ahat atan meqqret mliḥ lexsara ɣef tmurt n Leqbayel. Sakin ad nɛeddi s lewhi deg uzal, ad nɛeddi taceqquft umezgun i d-heggan warrac n taddart n Saḥel. Le thème-ines, neɣ le titre du texte-ines, qqaren-as Chut. Elle est faite pour que les libertés d'expression qui ont été réprimées par ce pouvoir. Yenna-d yiwen wergaz d wawal kra imeslayen. Sel-asen-id mliḥ. Yenna-d: ma tenniḍ-d, ad temmteḍ. Ma tessusmeḍ, ad temmteḍ. Ini-d, temmteḍ. Tfehmeḍ talqayt imeslayen-agi? Il y a aussi di le programme ciṭuḥ la poésie, ciṭuḥ imeslayen iweznen sɣur tyemmatin-nneɣ, sera présenté par Madame Abdedou Fazia, lakk Madame Baran Fatma. Awi Ayen iteddun kemmel ar zdat rḥal d ccetwa tegri tefsut. Xas tizi iɣumm-itt wedfel s lkuraǧ ad nkemmel, am urgaz am tmeṭṭut. Muḥal ad yenger laṣel, ad nekkes lbaṭel, ayen akken iɛeddan ifut. I win ur neẓri ansi d-yekka, win ur neẓri ansi d-yekka, iwumi yella, ḥseb-it deg wid yemmuten. Ur yettikki di tnekra, iɛac deg tnafa, yettawi lewhi s wallen. Am win yesɛan yir ttejra, ur d-teǧǧi lfakya, tesseɣḍal deg wafriwen. Tamaziɣt ziɣ tettwaḥqer, zzin-as-d s yemraren, ǧeɛlen-as-d f azuɣer, s adaynin ad tt-qqnen. Qeflen-as aqemmuc-is i wakken ad teggugem, yak rucen-as ula d allen-is, teɛweq d acu ara texdem. A mmi-s umaziɣ yeggul, ur yenzi s yedrimen, ur yettruḥu ara rreḥba, ur yettnuz am akraren. Ad ikafeḥ f tmaziɣt, tinna fi ɣlin yergazen. Nettnadi ansi d-nekka, iẓuran i d-nefruri. Tella ddunit yella uẓekka, lmut ɣef medden irkelli. Aẓar yettabaɛ tara, akka i ɣ-d-nnan zik-nni. Aẓar ad t-id-nessekfel anida yebɣu yili. Taqbaylit ad tt-nḥemmel, fell-as ad la nettnadi. Nerẓa-d asalu n udfel, ɣef lebɛid i d-neflali. Tafsut-nni, tafsut tuɣal ccetwa, mačči akka ay nenwa, a Rebbi sel-d ad ak-ḥku. Arrac tewwi-ten zzedwa, ɣef tizi n lqahwa, tasa n yemma-tsen tlu, tamurt deg yidammen teswa, wissen ma teṛwa, imeṭṭawen ugar n legrur. Azul fell-awen. Ay amdan, ɛass iman-ik, ḥareb ɣef twacult-ik, xdem ayen yelhan i laxert-ik, ala Rebbi i yeẓran lexdayem-ik. Xas ḥess i ufus-ik, ssazdeg imi-k, lmut teggar-d afus-ik, afus-is, tudert-ik ur tettdum ara. Akken yebɣu yiɣzif leɛmer-ik, d ulaqrar ad d-yas wass-ik, ḥrez ussan-ik s nniya-k, ad tawḍeḍ ɣer lebɣi-k. Ha-t-a d acu i yellan deg wahil n wass-agi-ni. Nessaram kan ad nesɛeddi tignatin yelhan, tignatin igerrzen. Nessaram daɣen ad yili d ahil ay iɛeǧben yal win ay iḥeḍren.